Já, góða kvöldið, velkomin í Rauðan raunveruleika. Við ætlum aftur að fjalla meira umhverfismál í kvöld og við fengið til okkar Árna Finnsson sem formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands. Það nú oft þannig að það ýmislegt sem poppar upp í fréttum dagsins og fréttum vikunar sem er mjög aðkallandi og vissulega mikilvægt. En umhverfismálin eru kannski þau mál sem eru í raun mest aðkallandi og eiga eftir að verða meira og meira mikilvægari. Og því meira sem við tölum þau, fræðumst þau og finnum út leiðir til þess að mæta vandanum sem stöndum frammi fyrir, því betra. Er það ekki rétt Árni það? Jú, umræðan skaðar ekki. Nei, þú varst nú að gefa út grein bráðan sem fjallar grænþvott stórfyrirtækjana á kolefnisvottun. Já, grænþvott í þeim skilningi að þau fá votta fyrir bindingu á kolefni með skógrækt eða einhverjum öðrum slíkum aðgerðum eða jafnilega að þau fá vottum fyrir því að þau hafi komið í veg fyrir skógareyðingu, regnskógana einhverjum. En það kom í ljós þegar að þetta var athugað nánar að þessar vottanir stóðust ekki. Já. Og það er það sem er vandamálið líka hér að við höfum ekki nógu góðar upplýsingar hversu mikil bindingin er í tonnumtalið og á hvað löngum tíma. Og sum fyrirtæki, ég segi ekki öll, en sum fyrirtæki vilja þá skreita sig með einhverjum vottarðum að þau bindi heilmikið á kolefni, en það sem að vegur þyngst, langþyngst, er að þau drægi úr sínu losun. Já, akkurat. Það er þetta sem er meira aðalatriði kannski að við drögum úr losuninu frekar en að fara að planta trjám. Ekki það að trén sé ekki frábær og það sé mjög verðugt að planta trjám. Þá þurfum við einhvern veginn að draga úr losuninu. Já, ef skógræktin fer rétt fram og skar ekki annað lífríki, þá held ég að það sé ekkert við það aðtoga frekar heldur en bara endurheimt votlendis eða eitthvað annað. Já. Það stóð í greinin einmitt að 90% af kolefnisjöfnunar heimildum sem að verra hefur votta fyrir, sem að verra er kolefnisvottunar fyrirtæki og talið það besta í heimi, er það ekki, að svona áreiðanlegasta? Það er allavega virt. Já. Kannski eru fleiri sem eru virt, en það er eitt af þeim virtustu. Og þau voru að gefa út rannsókn þar sem kemur fram að 90% af kolefnisjöfnunar heimildum sem að verra hefur votta fyrir endurregnskóga séu í raun falskar heimildir og fel ekki sér raunverulega kolefnisjöfnun. Því miður. Já. Þeir, ef við skilum rétt á, eru þeir núna að reyna að endurskoða sína aðferðir og það er vitaskuld þannig að það eru greiðlega peningar sem fara ef að fyrirtæki geta keypt og selt losunarheimildir eða bindingar heimildir eða það sem við kalla er eiginlega kolefniseiningar. Ein eininga kolefni er þá 1 tonna koltvísýringsígildum. Og þetta getur verið viðskipti upp á marga milljarða dollara og þá vilja náttúrulega bæði fyrirtækin og þau sem votta það fá skara aldrei svona köku, en þá gildir að þetta sé rétt gert. Já, og eins og þetta virkar núna þá eru til dæmis flugfélög kannski að svona grænvotta flugferðina að þú borgar eitthvað smá aukalega og þá setja þau tiltekna peninga í einmitt að kolefnisbinda. En það er að reynast að það er ekki að virka. Ekki alltaf, allavega. Nei, en þetta kannski virkar yfir tíma eða hvað? Vandinn er sá að binding eða aðra aðgerðir til þess að minnka losun frá landi er ekki á sama tímaskala og flugið. Nei. Fólk flýgur kannski til Evrópu eða Ateni og þá á losunum sér stað, en svo tekur miklu lengri tíma að koma sama kolefni aftur hún í jörðina, sko. Já, því að einmitt tréin þurfa alveg 30 ár kannski til að vaksa og ná virkilega að gera þetta, ekki? Jú, ég held að Ísland sem fékk nú sérstaka undanþágu samkvæmt evrópskum samþykktum, þá held ég að hér heima sé með 50 ár eða 60 árum. Þannig að hér vaksa tréin hægt. Já. Hægar en sunnarnettinum. Einmitt. En hvað með þessi kolefnisbindandi verksmiður sem hefur verið að reisa upp Carbon Fix og Carbon Capture, hvað finnst þér það? Er það eitthvað sem við ættum að fjárfesta meira í eða? Já, ég held að ég verið að fjárfesta þarna upp á Hellisheiði og svo að vera að tala að gera einhverja stóra
miklar aðgerðir, miklar fjárfestingar hérna í Straumsvík og ég held að vandið þar sé ekki að kolefni bindist ekki og það bindst til að hratt. Vandinn er meira að kosta svo rosalega mikið og ég held að núna með þeim tækju sér hafa þá verið að þetta heitir carbon capture, þannig að segja að fanga kolefnið úr andrúmsloftinu. Ég held að sé að tala 40 tonn ári. En þetta gengur vegna þess að þeir hafa fengið, þetta fyrirtæki, íslenska fyrirtæki, það hafi fengið styrki erlendis frá vegna þess að, eins og ég segi, það er enn sem komið er þetta ekki nógu ódýrt til að fyrirtækin komið löpandi að vilja borga fyrir það. En hvernig það fer veit ég ekki. Vonandi gengur það betur í framtíðinni. Já, ég hef einn vinkil á þessu frá sumum vistfræðingum að þeim líst ekki á þetta því að til þess að gera þetta á þeim skala sem þú þyrftir til þess að virkilega ná að mæta losuninni að þá er þetta bara það mikið af málm sem þurft að grafa upp og færa að búa til almennilegt stál úr því og svona náttúruspjöllin eru þau gríðarlega líka. Ég þekki það ekki nógu vel, ég verð að viðurkenna það en sá líffræðingur eða jarðfræðingur öllu heldur sem hefur skoðað þetta mest hér á landi, Sigurður Einar Gíslason. Ég finnst það honum hafa mælst vel sko. En eins og segir þá 40 tonn, það er bara smá hluti af losun Íslands sko. Já, einmitt. Sem er kannski 2,7 milljónir tonn. 2,7 milljón tonna sem við erum að leysa út. Á ári hverju. Og tekur það inn flugin öll og sem Íslandi ekki að nota það? Nei, nú erum við komin aftur í vanda vegna þess að í þessar mælistikur sem að loftslagssamningurinn notar þá er ekki alþjóðlegt flug inn í þeim útreikningum. Það er skráð annars staðar. Nú, ok. Og sama með skipin. Í alvöru? Já. Er þetta ekki risavaksin partur af losunni eða hvernig er það? Ég held að sé einhverstaðar kringu 5-6% að held að losunni í heiminum en flugið fyrir vaksandi en það er vonir að finna að nota annars konar eldsneyti í skipum og það er hægt í rauninni og já, svona það lítur betur út heldur með flugið, skulum við segja. Já. Mér langar að spyrja þig svolítið svona, hvað finnst þér vera svona mest aðkallandi verkefnin, kannski sérstaklega fyrir Ísland en líka fyrir heiminn allan þegar kemur á náttúruvernd? Hverju þurfa að huga mest að? Draga úr losun, miklu meira heldur en við gerum. Við erum að auka losunum hérna í Íslandi og það þarf að stoppa það. Og Evrópa er nú kannski svolítið undan okkur en eins og til dæmis Svíþjóð sem hefur verið með betri börnunum í bekknum þeir eru aftur að renna aftur úr og sem er slæm skilaboð og ég held að samdrátti við þurfum að helminga losun heimsins í dag fram til næstu fram til 2030. Helming af allri losun? Já, við þurfum að draga úr helming allri losun fyrir 2030. Já, við hefum 7 ár. Já. En þetta er ennþá aukast ár eftir ár hjá okkur. Já, víðast hvar. En ekki í Evrópu og Bandaríkin eru kannski eitthvað að koma til. En Kína, Indland er ennþá á öfru leið. Indland hefur þó boðað heilmikla aukningu í nýtingu á endurnýjanlegri orku, kannski sérstaklega sólarorku en einnig vindorku og það svona gefur mann ástæðu til bjartsýni. Kína er stærsti í Kína er fjárfestingar í endurnýjanlegri orku, þá einhver sól og vindi er langmest í Kína en þeir líka losa mest. Já, einmitt. Þeir eiga vonandi framtíðina fyrir sér en þeir verða að hætta þessu kólarugli bara... Já, þeir eru að brenna alveg ógrynni af kólum. Já. En þeim til varnar þá eru þeir náttúrulega að framleiða gríðarlega stórt hlutfall af bara eiginlega öllum varning heims og er það ekki svolítið þannig einmitt að eins og Bretland að þeir færa yfir einhverjar verksmiðjur til Kína og segja að þeir sé að draga úr losun sinni en losunin er náttúrulega bara færast til Kína.
Jú, það eru rök í málinu og röki voru lengi þau hjá Kína og Indlandi að við höfum ekki átt okkar innbyltingu, þeir eru búin að losa í heila öld, 150 ár kannski, Bretland, Þýskaland, Bandaríkin, en því miður þá hefum við ekki efnað þessu réttlæti, sko. Nei, mitt. Ekki núna. Nei, en hvað finnst þér maður heyrt áhyggjur frá sumum vistfræðingum sem vilja meina eiginlega að þessi grænu orkugjafar séu í raun ekki nægilega góðir að til þess að virkilega ná sko að skipta út jarðefnaeldsneytinu fyrir þessum endurnýjanlegu orkugjöfum að þá þarftu bara það mikið efni ákveðnum málmum og dóti að hugsa sér sko að skipta þessu öllu út er bara með öllu óraunhæft. Ég held að orkuskiptin sem slík gangi aldrei jafnt upp. Við verðum að draga úr losun gríðarlega mikið en verðum bara líka að auka orkunýtni. Ég held að í Evrópu sérstaklega Bandaríkjunum það er stærstu orkulindin það er sko orkusóunin. Ef hægt að minnka hana þá og það er unnið að því. Ef þú fer til Bandaríkjuna þá sérðu hvað er eða gríðarlega miklu í bara loftkælingu. En á hótelum er oft loftkæling í gangi þó að enginn sé þar. Í Evrópu þá ertu yfirleitt með kort sem að þú setur í þegar þú kemur inn í herbyggið þá byrjar loftræstingin en í Bandaríkjunum gengur þetta oft allan sólarhringinn og víða sko í skrifstofum og öðrum húsnæði þannig að orkusóun í Bandaríkjunum er gríðarleg. Þannig að er kannski ekki nóg að við skiptum yfir í endurnýjanlega orkugjafa heldur þurfum við að beita og nýta þá orku sem við erum að framleiða betur. Já, miklu betur. Já. Þá nú, ég rakst á viðtal við þig og Katrínu Oddsdóttir sem þið voruð að fara að halda eitthvað svona málþing um hvalina og þið tókuð það fram að hvalinir eru að kolefnisbinda alveg gríðarlegt magn sjálfur bara. Ég held að það sé 33 tonn sem að tala nú eitt stykki hval. Ég kannu ekki alveg tölunar en sem sagt hvalir, ekki síst stóri hvalir, þeir bæði binda kolefni í sjálfum sér og svo þegar þeir sökva til bós eftir eru döðir þá binda þeir kolefni þar. Þannig að þeir eru dýrmættir fyrir bara það að binda kolefni. Já, einmitt ekki að þeir eigi ekki rétt til lífs sjálfur einmitt og dásanlegar verur. Við hefum fengið hérna til okkar á samstöðuna Jón Kristjánsson fiskifræðing. Veit ekki hvort þú kannast við hann en það var áhugavert að heyra frá þér hvað þið finnst um kenningarnar hans. Af því að hann vil meina sko að við ættum í raun að geta fiskað mun meira af fisk en við erum að gera. Og hann hefur eiginlega verið svolítið svona einhverjum ástæðum þá hefur það reynst rétt hjá honum. Hans spár hafa verið réttari en það sem að Fiskistofa og Hafrannsóknastofnun er að leggja fram. Það getur náttúrulega verið alls konar ástæði fyrir því og ég sá nú nýlega grein sem að rannsókn sem sýndi fram á það að fiskar eru að færa sig norðar og suðar af því að það er meira súrefni í sjónum norðar og suðar og kannski er það skýring á þessu en hefur eitthvað heyrt um þessar kenningar hans eða eftir eitthvað inn í þessum? Nokkuð langt síðan sko en ég hef talað við það sem ég hef kynnt með máli þá held ég að Jón hafa nú ekki rétt fyrir sér að það er að veiða meira. Ég held ekki og ég hef talað vísindamenn og hafrað það og ég held að það sé alveg áræðanlegt en flutningur fiskstofna norður eftir það er fyrst og næst vegna þess að hafi línar. Já. Makrillin kom hingað vegna þess að norðursjórinn var orðinn svo hlýr. Þannig að þetta er kannski skýringin á því að hann virðist vera að reyna að sannspora það er í rauninni er það sjórinn er að hlýna. Sjórinn er að hlýna, já og hvaða afleiðingar það hefur nokkulega erfitt að segja en ein afleiðing er að við erum að sjá fleiri fisktegundir hérna norður frá við Íslandsstrendur og svo getur náttúrulega þorskurinn, síldin eða lóðunum færst í norðar, hver veit. Við vitum ekki nákvæmlega hvernig það gerist og það er ekki gert í stórum mæli en það er hægt við því.
að eitthvað breytist og það sem með loftslagsbreytingar og hlýnun að kannski fiskar geti fært sig norðar en sumt staðbundið. Ef maður kannski tekur dæmi frá Bandaríkjunum, þar eru stóri skógar sem núna verða fyrir nánast árásum af pöllum sem eru koma sunnan að vegna og fara á norður vegna þessari lína, en trén get ekki farið. Nei, þau setja kyrr. Þau setja kyrr, já. Ég nú heyrti að sumi vistfræðingar og líffræðingar og svona og náttúruunnendur eru að hjálpa ákveðnum trjátegundum og dýrategundum að svona færast norðar. Það virðist vera verðugt verkefni. Tekur mikinn tíma held ég og kostar mikið, þetta er svo gríðarlega stórt svæði. En ég held að það sé kannski skýringin að hversuna fiskarnir koma og það var svona okkar hapdrætti líka eftir hrunið að makrillin kom. Já, heppinn þar sko. Maður vonar að Hafrannsóknastofnun sé virkilega að gera góða rannsóknir og að fylgjast vel með þessu. Ég held það er mín skoðun, en já, það er bara því sem ég hef lesið og líka það sem ég heyri erlendi sko, ég held að allavega sko þessi vísindi sem var það fiskveiðistjórnin hérna í Íslandi, þau njóta virðingar, eru viðurkennd sko. Og það eru talið vísindin ekki kvótakerfi. Ekki kvótakerfi sjálft og strandveiðarnar og allt það einmitt sko. Akkurat, það er allt annað pakki. Nú voru þarna kannski það voru að mæta inn þá að hleypa inn kjarnorku kafbátum til Íslands þegar ég að fá að vera hérna og sigla í kringum strendunar okkar. Hvað þykir náttúruunnendum og náttúruverndarsamtökunum það? Það er rauninni sama og sko að það komi hingað kjarnorkuver, þau eru vissilega lítil með þessi stóru sem eru til að framleiða orku en enga síður. Og bandarískir kafbátar geta allt eins og sovéskir. Og ef það gerist í Íslandsstrendur þá er engin til að fagna því sér til. Ég held að þetta sé stefnubreyting af hálfu stjórnvalda. Á sínum tíma, held að vera 1983, þá fekk þáverandi utanríkisráðherra Geir Hallgrímsson fyrirspurn á þingi þetta mál og þá tók hann af skari með það að það er ekki leyft að hingað kemur skip með kjarnavopn eða kjarnorkuknúin skip. Þetta er að vísa ekki kafbáta með kjarnavopn, menn þá verða samt aðtöga það að Bandaríkin vilja ekki staðfesta eða afneita að það séu kjarnavopnum borð á sínum skipum. Nú er það, þannig að við vitum ekki alveg eða hvað? Já, það var þannig. Það var þannig. Já, og ef komið skip í höfn í Evrópu þá sögðu þeir bara neither confirm nor deny. Þannig að sko vita þá Íslands stjórnvöld að það sé ekki kjarnorkuvopn borð. Maður velti því fyrir sér. Það má spyrja og ég held að þetta sé stefnubreytinga á hálfu ríkisstjórnar Íslands. Og þetta hefur verið í gegnum tíðina að svona herskip og annað sem að sekkur að þetta veldur alveg gríðarlegum skaða. Ekki einmitt svona nokkrar tegundandi tímasprengjur bæði við strendur Rússlands og gömlu Sovétríkjanna og Bandaríkjanna og þess að þeir voru að gera rannsóknir eða óvart sökkva eitthvað þar og það er bara alls konar spilliefni sem eru bara að losna út hægt og munu kannski springa síðan eða fara hraðar út. Ég man eftir einu sovéskun kafbáti sem sökk 1989 Mike hvort það var kallað Mike klassin eða eitthvað en það náttúrulega borð kjarnorkuver lítið og svo kjarnavopn og þessu getur verið erfitt að bjarga hvað það gerir til langstíma en sko eitt stærsta deiluefni með kjarnorkuver í Evrópu og víðar er að með því að framleiða orku með kjarnorku þá myndast geislavirkur úrgangur
og það erfitt að koma honum fyrir svo örugt sé í 100.000 ár. Já. Og ég held að menn, þó að þetta sé ekki á við eitt kjarnorkuver, það var einhvers síður þannig að þessi geymsluaðferð er aldrei viðurkennd í Evrópu, Bandaríkjunum og annars staðar, en þess að hún er ekki örugg. Þeir hafa gert þetta ekki, bæði Sovétríkin og Bandaríkin og fleiri ríki, að þau hafi tekið hennan úrgang og bara sett hann í sjóan einhvers staðar. Ég held að það hef ekki verið svo, ég held að það hef verið svona lággeislavirkur úrgangur, já, en ekki hágeislavirkur, ef við getum orðað þannig. Það var stoppað og það var bannað, meðal annars vegna aðgerða umhverfisverndar fólks. En þetta lýsir vandanum að sem sagt, þeir sem verða fyrir geislun, þeir eru ekki gott líf fyrir höndum ef þeir lifað af. Og það er á það sama við mennina og fiskana? Já, dýri skógarins og hvað eina, sko. Sást í kringum Tjernobyl sem var 1985 eða 6. Og þetta var kannski, nú erum við að ranka við okkur, mannkynið kannski mætti segja að við erum að verða meira meðvituð vistkerfin okkar, hafið og jörðina, en áður fyrir var bara svona frekar mikið skeytingaleysi að þú bara kastar þessu út í sjóin og þetta bara hverfur. Það er náttúrulega ekki þannig. Nei, það er ekki þannig. Skeytingaleysi, ég held að það er oft þannig að hún haldin fyrsta umhverfisráðstefna Sameinuðu þjóðanna 1972 í Stokkhólmi og svo fer vinnan að stað og vinnan snýst oft það að fá ríki til að fara eftir þessum fallegu yfirlýsingum. Og oft gera það eins og varúðarreglan er komin í löggjöf víðast hvar í heiminum. Varúðarreglan? Já. Hver er sú? Að náttúran njóti vafans. Já. Að ekki skuli fara í framkvæmdir ef að sýnt er að það valdi meiri skaða heldur en skaðin verið varlegur að hættulegur fyrir fólk. Til dæmis að losa geislavirkan úrgang. Og það tók náttúrulega eins og það var nú Íslendingur sem kom að því Hjálmar R. Bárðarsson siglingmálastjóri sem var þarna í Stokkhólmi 1972 og stóð líka því að stofna þarna að gera samningu sem hér þá London Dumping Convention, og dumping var þá það að varpa úrgang í sjóin, en það tók 20 ár minni mig að koma því á réttan kjöl og samningun heitir núna London Convention, en þess að það er bannað að dömpa, varpa í sjóin og 20 ár. Þannig að sko fallegar yfirlýsingar þar geta tengið tíma að fá lögfestar heima fyrir, eins og í loftslagsmálunum. Við erum ennþá að auka losun í Íslandi þrátt fyrir að lofa öðru. Og já, þannig ég held að margir hafi verið meðvitað með fulla meðvitað 1972 en síðan kannski tekur tíma að koma hinnum að sannfæra hinna sem eiga eftir að breyta rétt. Já, og þetta er á þessum 20 árum að þar er hann að stöðugur þrýstingur frá aðgerðarsinnum og sérfræðingum og öðrum náttúru unnendum. Já, ég myndi segja það var hægt að sko henda úrgangi, geislavirkum úrgangi hafið tölvöld fyrir 92 en það eins og tók tíman sín að fá samningin samþykktan. Já, þetta er kannski komið á borðið en það er ekki alveg búið að efna aðgerðina. Nei, þetta er eins og með Parísarsamningin, hann gegnur reynda mjög fljótt fyrir sig að var það alþjóðalögum bara á innan við ári, þá þurfa öll aðildarríkina eða stærstu hlutera þurfa að fullgildan heima fyrir á sínum þjóðþingum eða hvernig það er gert.
og það getur tekið tíma. Og eins og þessi nýlega grein hérna sem þú skrifaðir í dag, að þessi kolefnisjöfnunar heimildir eru ekki alveg kannski áræðanlegar. Nei, við þurfum að vanda okkur betur, held ég, sko. Og kolefnisjöfnunar reyndar ekki, sko, hluti af okkar framlagi til Parísarsamningsins, en þetta kallað valkvætt og oft á einkarekið og kemur til viðbót af því sem skylt að gera, eins og til dæmis með flugið, að losunarheimildir fyrir flug, þær fara nú hafa verið í viðskiptakerfi Evrópusambandsins með losunarheimildir, og nú búið að samþykkja í Evrópuþinginu og samþykkja í dag að þessum heimildum verði fækkað, og þegar þeim fækkar þá verður frambóðið minna og þá verður dýrar að kaupa þessar heimildir, og þetta skild, þetta sem lögskild, en svo þess að valkvæðu leiðir með því að binda kolefni, og stundum það bara til að skreyta sig með og ekki endilega í vondu, heldur bara menn vilja standa sig vel, en þá skiptir greiðarlega miklu máli að almenningu geti treyst í að rétt sé mælt. Og því miður þá að reynast að þetta sé alls ekki, þetta way off. Þetta hefur verið mjög gagnrýnt í mjög mörg ár, en sko þetta líka mjög freistandi fyrir stórfyrirtæki, og til hvers skyldi olíufyrirtæki vera að reyna í kolefnisjafna sig? Já, það svolítið einkennilegt. Það er ekki bara að hætta þessu. Já, og það náttúrulega komið á daginn einmitt þökk sér góðum blaðamönnum að það mjög lítið náttúrulega, kannski kemur ekki óvart að marka þessi grænu áform stóru olíufyrirtækjana. Þau kannski eru að einmitt kaupa einhvers konar kolefnisjöfnunar heimildir og annað, en svo eru þau að beita sér grimt, til dæmis í Bandaríkjunum, að borga undir lobbyista og erindreka inn á þingunum sem eru virkilega að reyna að kaffæra frumvörp sem eru að reyna að gera eitthvað í losuninni. Því miður, þau hafa náttúrulega alveg gríðarlega peningum milli handana, en svo líka eins og ég var að lesa fréttir í dag að sko olíu og gas niðurgreidd víða, og ekki síst í sko innríkjunum, og það jógst á tímum COVID, og akkur er verið að niðurgreiða vinnslu olíu. Það eru náttúrulega leiðin að niðurgreiða þennan áráður sem að olíufélagin hafa rekið gegn aðgerðum til að draga losun. Einmitt. Þetta lítur að vera bara dæmi þann kapitalisma sem við lifum við í dag, þar sem að þessi stórfyrirtæki og náttúrulega Bandaríkin kannski höfuðstöðar vestræns kapitalisma, mætti segja að þar er kannski spillingin mest, og þessi stórfyrirtæki hafa mestu ítökin í stjórnvöldunum að með nýju grænu orkugjónum, og þó að þeir geti ekki skipt út kolefniseldsneytinu, að þá gætu við greitt meira undir þá í staðin fyrir að greiða undir jarðefnaeldsneytið. Það myndi valda töluverðum vandræðum, en þú veist, það eru betri vandræði en að halda áfram að losa, en ekki? Jó, sko tekið sem dæmi þennan öldungadeildarþingmann sem er demokrati og heitir Joe Manchin og held ég fyrir Virginíu, og hann hefur stöðað tillögur Bidens aðgerðir í loftslagsmálum, en hann er líka milljónumæringur af því að hann á hluti í kolorkuverum og þannig að sko hans hagsmuni líki því að halda áfram að menga. Hann er svona eitthvað samþykkt, en hann hefur lagst gegn öðru, og þar eru kolahagsmunni sem ráða. Það er ótrúlegt hvernig þetta er orðið í Bandaríkjunum, að maður hefur heyrt sögur um Jimmy Carter, að þegar hann var forseti, að
þá átt hann í einhverjum netu bóndabíli sem að fjölskyldan hans átti sko. Og hann fekk svo mikla gagnrýni fyrir það að eiga hlut ennþá í þessu bíli að hann þurfti bara að selja það og koma sér undan því sko, þó hann væri ekki að leggja fram neinn frumvörp eða neitt sem að væri eitthvað Seldan bíli hérna búið ennþá, var ekki? Hvað segirðu? Býr hann ekki hérna ennþá? Já, það, já, getur verið. Hann hefur verið að tjá sig svolítið þarna nýlega. Leikur fyrir döðanum, blessaður. Já, hann var fínn. 98 ára gamall. Já. Já, hann hafði sko umhverfisstefnu sem að bara margan átti ákvað en Amerikmannur leist ekki alveg á. Og hún svona var svolítið þið skulle lækka hitan heim hjá okkur það var ekki til vinsælda falli en hann hafði hugsun á þessu allavega skulum segja. Já, ég þekki það nú reyndar ekki og laði hann fram ykkur frumvörp eða eitthvað svo leiðis. Já. Hann gerði það en ég held hann ekki ná miklum árangri. Þetta voru sko frumvörp orkusparnað og annað slíkt. Og það stóð upp á hann sko vegna þess að þessum tíma 1975, 6, 7, 8 það var náttúrulega olíukreppa á þessum tíma og bensínskortur í Bandaríkjunum og annað slíkt og það var nú alveg við hæfi að þeir myndu spara aðeins orkuna sko en almenningur tók því ekki vel. Það er eitt sem ég langar svolítið að koma að sem að ég hef smá áhyggjur af sko er að því að fólk treystir ekki mikið yfirvöldum bæði heima en líka þessum alþjóðlegu stofnunum og svona sem að eru að reyna að leiða í gegn orkuskiptin og annað sko og þau líta stundum á einmitt að það eigi sko að draga úr lífsgæðum okkar og þetta verður náttúrulega sýrðara þegar þetta fer þetta svona hægri vængin eða samsæriskenningar þar sem að fólk vil meina að það engar loftslagsbreytingar og þessi yfirvöld eru að fara að innleiða stefnu sem er að fara að draga úr lífsgæðum okkar viljandi án þess að það þurfi Neysluríminu. Já, en það sem ég langar að benda í því og þú kannski hefur góða pælingar þetta líka er að við þurfum ekkert endilega alla þessu orku og allt þetta efni til þess að lifa góðum lífstíl. Nei, ég hugsa ekki en það er allavega gríðarleg neysla á til dæmis bara fötum og við þurfum ekki allir þessi föt en það er svolítið erfitt að segja og benda á sko en ég held að almenningu muni sérstaklega núna þegar afleiðingar loftslagsbreytinga verða æ ljósari þá held ég almenningu muni fylgja með og styðja aðgerðir. Já, sjá þetta betur. Já. En já, ég vil líka taka fram að þetta er kannski svipað og með það sem við sjáum í sálfræðilegum rannsóknum hamingju sko að fólk þarf ákveðið mikið magna peningum og það eykur hamingjuðina alveg gríðarlega því að þú náttúrulega ef þú átt ekkert skópar og ferð síðan skópar að það er frábært en þegar þú ert komin upp í 200 skópur að þá er 201. skóparið ekkert að fara að bæta það mikið þannig að þegar maður er að tala um þetta í svona víðum samhengi það mjög mikið að tala um að við viljum auðvitað hjálpa fátækari ríkjum heims og fátækari fólki heimsins að fá það sem þau þurfa en það sem þarf kannski helst að gera er að sporna við bara svona ofsakendna lífstílum sem við höfum verið að lifa hérna vestanhafs og það er hægt að gera hlutina öðruvísi. Ég ætla að heyra þetta frá sumum vistfræðingum og þeir segja að allir jarðarbúar gætu lifað sirkabát eins og svisslent fólk lifði á 7. áratugnum sem var helviti gott. Já, þeir eru náttúrulega mjög ríkir líka á þeim tíma, það er með ríkustu þjóðum heims en neyslustíði var minna, já og já, ég er ekki sérfræðingur með þessi máli en sko ég held að allir séu mjög sátti við það að hætta að keyra á bensín eða dísilbílum svo fremur þeir hafa efnað því sko. Akkurat og þá skiptir málið ekki að ríkisstjórnir og önnur samtök einhvern veginn svona reyna að ýta undir þá þróun. Ég held það já, ég held að ríkisstjórn Íslands hafi ekki ýtt nógu vel undir það og mér finnst þessi áform borgarlínu ganga allt og hægt.
Já, það að ganga rosalega hægt því miður og almenning samgengur. Og trúið hvað nöldra hana í sjálfstæðarflokknum. Já, þetta frekar lélegur málsvari að verja, sko. Já. En þegar kemur að því að Íslandi og árangur okkar í loftslagsmálum, þurfum við alltaf þessa orku í viðbót sem að það virðist verið að segja okkur að við þurfum að auka orku framleiðslu okkar alveg helming eða eitthvað. Ekki fyrir orkuskiptin. Nei. Og ég varst nú að Landsvirkjun sé að tala þessu orkuver til að framlega fyrir orkuskiptin, þannig að það er engin bráðnauðsyn fyrir því. Við höfum þegar í dag nóga orku til að fara í orkuskipti með bílaflottan. Það er kannski eitthvað fyrir orkuskipti með flutningabíla og rútur og annað slíkt. Og það er ekkert aðkallandi. Ég held að Landsvirkjun sé að tala um einhverja aðra kunna heldur en íslenska alþýði sem vil kaupa rafmagn til að gera bílinn sinn, sko. Já, það er kannski frekar og eins og núna stóriðan að taka megnið af rafmagninu sem við framleiða. Já, er ekki 85%? Jú, það skilst mér. Og samt erum við hlutfallslega með Íslandingar að framleiða mest rafmagn í heimi. Já, við sóum rafmagn svolítið í þetta. Já, við fáum og lítið fyrir það allavega, sko, að minnstakosti þetta að segja það. Ertu með eitthvað skoðanir um vindorkuverin eða hvernig líst þér að það allt? Mér finnst allavega, sko, það er alveg ljóst að þessir áhugamennum vindorkuver hafa ekki kynnt til hvers er að nota orkuna. Landsvirkjun getur nýtt lónin upp á hálendinu til móts við vindorku og þar kannski þá að bæta við einhverjum túrbínum eða svoleiðis, en þeir hafa þá aðganga þessu lónum og geta keyrt vindorkuverin með vatnsaflinu, ef maður segir svo. En öll þessi vindorkuver sem eiga bara að ganga fyrir vindi, hvernig eiga hvað þau að framlega? Og þá er sagt rafelsniti, en ég hef ekki ennþá séð neinn rök fyrir því að það sé eftirspurn eftir því elsniti. Nei, við erum ekki kannski komin einmitt með innviðina í að bæði hlaða bílana og að bílandi séu rafvættir. Já, ég hef nú kannski drauma að flytja út rafelsniti, sko. Þetta er miklu meir orkaldur en við þurfum að vera í bílana. Já, sæstrengurinn sem okkur var lofað að kæma. Þetta minnir svolítið á fiskeldi, sko, og ég vona að stjórnandi hafa henni betri svona. Það er meiri lagni núna í þessu heldur en með fiskeldi, þannig að það var svona. Og því það hefur verið bara hörmung. Já, það var ekki gott. Bæði náttúrulega og bæði fyrir náttúruna og bara fyrir okkur Íslendinga, það hefur verið að flytja út allan hagnaði, náttúrulega þetta eru erlendir auðhringir sem koma hingað inn og eru í þessari starfsemi og það sama verist eiga að gilda vindorkuverin. Svolítið mikið og til hvers að endurtaka fiskeldið. Já. Getur þú sagt okkur aðeins frá fiskeldinu? Nei, ég þekki ekki nógu mikið en sko þetta er náttúrulega ógn við íslenska laxastofnin og laxastofna, þannig að þeir eru mismunandi eftir hvað ári að ræða og laxarnir sleppa alltaf og ég held að eina sem ég geti sagt er að á að sko ef á að vera laxeldi þá á það að vera bara upp á landi. En þeir vilja það ekki, það er dýrt, finnst það. Þekkir eitthvað hversu mikið dýrar það er? Það getur ekki verið það. Nei, það er kannski hægt að spyrja Samherja, þeir ætla að byggja landeldi á Reykjanesi. Þeir gera það allavega rétt, það var raunar ánægði með það. Já, það ætti að gera þetta á landi. En ég heyrði nú daginn að þetta var reynt á 8. áratugnum held ég á Íslandi, þá reyndu ykkur aðilar að vera með landeldi mikið en það fór á hausinn. Já, ég kann ekki nógu mikið það en þessi þróun frá segjum 2005-10
og þessi geysilega hraða uppbygging og oft án almennilegs samráðs við almenning og íbúa á svæðinu og svo náttúrulega stungi undir nefi og fólki peningaseðlar og sagt að nú kemur hagvöxtur hérna og fólki fjölgar, það náttúrulega erfitt að segja nei, ég skil það líka. Já, sérstaklega með áhrifana af kvótakerfinu að landsbyggðarnar hafa minna og minna að gera sko, og taka þessu fagnandi sko. Því miður. Fólki fjölgar núna Vestfjörðum. Já, það? Já, sumum bæðis, já, ég held að. Það er gott. En það verður betra kannski að það verði út af betri framleiðslu, betri ég held að þetta sé ekki sjálfbært til lengdar, sko. Nei, einmitt. Og þeir hafa verið gerðir afturauka með þetta í Noregi, þeir náttúrulega valdi miklu skaðan í Noregi á bæði laxastofnum og öðru og við höfum ekki svona, það mál hefur ekki verið kynnt nægilega vel hérna í Íslandi. Ég held að þetta hafi verið einhvern veginn svona, en árið 2005 þá hafi ríkisstjórnin eða landbúnaðarráð sagt að já, við skulum bara hafa fiskeldi á Vestfjörðum af því að það er ekki neinar svona flottar laxveiðar, menn með aldrei dott í huga að leyfa þetta í Borgarfirði eða fyrir utan Borgarfjörð og síðan var þetta bara gert á þess að það væri rauninni neinn stefnumótun í gangi. Og þetta er ekki bara slæmt fyrir laxstofnana eða það, þetta hefur líka mikil áhrif á bara lífríki í kring. Já, sko, það fer náttúrulega gríðarlega mikið úrgangsefnum í hafið. Og bara hörmulegar afleiðingar í Noregi og þess að það verður ekki reknir út þar. Hvað sér við? Þeir hafa miklu leitið verið bara reknir út þar, ekki? Já, þeir hafa orðið að hætta sem staðar, já. Og þá koma þær hingað. Já. Og það er enga varnir fyrir. Nei, það er hrikalegt. En einmitt, þetta er svona frekar vandræðileg staða þegar við erum með þetta kvótakerfi sem er að reyna svona hrikalega að það er bara lítið að gera, þannig að fólk virkilega þarf eitthvað að gera. Það vill lifa á Vestfjörðum, það vill lifa fyrir austan og já, þá koma álver og fiskeldi. Já, sko ég er nú ekki viss að eitthvað annað kerfi hefði bjargað þessum byggðum. Nei. Ég þori ekki að segja það, en í þeim skilningi að það er sett heildaraflamark fyrir þorsku, ýsu og aðra fiskstofna, þá hefur þetta kvótakerfi reynst ágætlega, en hins vegar þá hvernig auðnum er skipt, hverjir fá að veiða og hvað er borga fyrir aðgangin að auðlindinni. Það er mjög misefnað og þá hefum við skapað okkur nokkra milljarðamæringa eða 2 milljarðamæringa sem að sko borga sára lítið fyrir aðgangin að auðlindinni. Var það ekki íslenska þjóðin sem stóði í þorskastríðunum? Já, akkurat. Þá endar það með því að útgerðarmenninni vinna það og hafa frjálsan aðgang á auðlindinni fyrir smá pening. Og reyna sko að traðka á strandveiði sjómönnum sem að reyna að sækja sinn fæðingarétt að frumbyggja rétt að fara að sækja sjóinn sko. En þeir fá það ekki í gegn fyrir en þeir fara til Mannréttindadómstóls Evrópu og þá fá þeir nú eitthvað smá svona strandveiðakerfi sko. Ég þóri ekki að tjá mig um það mál en allavega þá finnst mér að sko útgerðarmenn þurfa að borga miklu meira fyrir þennan aðgang. Já. Þeir eru orðið þannig með þetta eins og það kom fram í grein Stundarinnar fyrir nokkrum mánuðum að stóru útgerðarfyrirtækin eru að græða meira á því að leigja út þann kvóta sem þau nota ekki. Þannig að þetta eru stórfyrirtæki með gríðarlega forréttindastöðu hjá ríkinu sem að sko, ég er sósíalisti þú veist, en ef þú frjálshyggjumaður sem er kapitalisti eða frjálshyggjumanniski þá ættir nú að sjá það sko, vera gegn þessu kerfi eins og það er núna. Já, þetta búður ekki frjáls viðskipti sko. Nei. Og svo líka er bara hættulegt að auðurinn safnist að forra hendur alveg sama hvort það er kapitalisti eða sósíalisti vegna þess að já hver á Eimskip það er Samherji og þá endur við upp eins og bara með danska kaupmannin sko. Valdspillir, þetta er orðið ómikið og það verður meira og meira og sjáum hvernig það komið fram í fjölmiðla fólkið okkar en
náttúruverndarsamtök Íslands, hvernig gengum maður í þau? Já, það er þetta að vera á vefsíðun okkar við náttúruvernd.is. Það er þetta að ringi okkur eða senda okkur netpost náttúruvernd.is og árgjaldið er núna 5.000 krónur. Það er alltaf hægt að borga meira þú vilt sko, en það er ekkert vandamál að gangi í samtökin. Frábært, ég hvet fólk til að gera það. Ein spurning sem ég glemdi, ég ætla að spyrja þið svolítið út í hálendis þjóðgarina, því ég veit að þið í náttúruverndarsamtökunum voru svolítið að berjast fyrir því lengi vel og svo fjaraði út af því. Af hverju er hálendis þjóðgarur mikilvægur? Þetta er náttúrulega einstakt náttúrusvæði á heimsvísu og að ræða mjög mismunandi landslag en ef við bara tökum dæmi af Vatnajökulsþjóðgarði sem er náttúrulega mjög vel heppnuð stofnun, ef maður getur sagt svo, að hann er núna á heimsminjaskrá UNESCO og þjóðgarðurinn var stofnaður 2008 og kom á heimsminjaskrána fyrir 3-4 ára síðan eitthvað. Og það segir okkur bara það að sá þjóðgarður stenst alþjóðlega kríteríur svona svæði. Þetta er sko heimsminjaskrá fyrir náttúruundur. Já. Og það eru mun fleiri svæði þarna á hálendinu sem mætti friðlýsa á þeim grunni. Og ég held að þetta sé bara okkar stóra auðlind sem við eigum að nýta með því að vernda hana. Það varð ekki úr þessum þjóðgarði á síðasta kjörtímabili. Það var langt að fara út í hvers vegna, en núverandi ríkisstjórn ætlar að stækka þennan Vatnajökulsþjóðgarð með lögum. Það þýðir að eins og er með þjóðgarða, það þarf að stofna þjóðgarða með lögum og stækka þá með lögum, og ég bý spenntur eftir því að Guðlaugur Þór leggi fram frumvarp stækkun þjóðgarðsins í Vatnajökulsþjóðgarðs myndarlega, og þannig að við fáum hann ekki einu vetfangi en Þetta er allavega eitthvað að fjara í þessa átt eða? Já, ég held það að miði, en þetta er stundum fram og tilbaka og Landsvirkjun fekk aftur Þjórsárver í biðflokk. Já, einmitt. Það var svolítið stórt. Það var svolítið skrítið. Og skrítið einmitt. Já. Búið að taka þessi svæði sem áttu að hafa verið friðlýst. Já, það var bara búið að úrskurða þetta væri í verndarflokki og þeir lindu ekki látunum fyrir að þeir fengu þetta biðflokk. Svo halda þær áfram. Og það er það sem er kannski erfitt á Íslandi, að það er eitt stórt ríkisfyrirtæki með gríðarlega mikla fjármuni sem ár eftir ár heggur sleggjun í steinin og það gefur eftir. Og náttúruverndarsamtök Ísland bara smá samtök sko, eða landvernd eða hvað það heitir. Þetta er ekki sterkir, þetta er ekki fjárhagslega sterkir aðalega, þetta er ekki við erum ekki allavega ekki á sama grunni og þessi stórfyrirtæki, en það komið fram í mörgum skoðanakönnunum, það er mikill stuðningu við náttúruvernd á Íslandi. Já. Fólk vill vernda landið. Það náttúrulega liggur fyrir augum uppi þegar maður bara lappar út að maður sér fegurðina hérna og það er mikil náttúru unnundum á Íslandi. Ég held að þeim fjölgi. En eitt vanandi hálendisþjóðgarðana sumir hafa svona ágjörð að því að þegar það er orðið, þegar þeir eru komnir og eru stærri að þú megir lítið vera að fara þarna og megir lítið njóta landsins og svona, er eitthvað til í því? Ég held að svoleiðis þjóðgarðar gangi ekki sko. Við þurfum vissulega að passa på það að ákveðin svæði á meginlandinu og annars staðar sem eru eftirsótt, þau verða ekki oftróðin. Það er hægt við því að landmannalögar sé undir mikillega sókn sko. Og þá þurfum við að passa upp á það að þessi svæði verði ekki fyrir ómiklum ágangi ferðamanna, og við getum kannski nýtt önnur svæði sem að hægt er að nýta fyrir ferðamenn, en það er líka hægt að eyðileggja landi með túrisma,
og til dæmis þessi gríðarlegi fjöldi ferðamanna sem hingað kemur með skemmtiferðaskipum. Ég held að það sé ekki vel hugsað, sko. Er hægt að svona fyrirbyggja skaðan með því að búa til góða innviði á svona svæðum? Ég held að við ættum fyrst og fremst að byrja á því að sko rukka þessi skemmtiferðaskip fyrir að koma hingað og ég held að sko farþegar almennt í þessum skipum sé alveg til í að borga 10 eurur eða hvað það er fyrir það að koma hingað og fá að fara í land. Já. En svo er það náttúrulega vandamál hvað þetta er stór skip og eyða miklu og miklu olju og svo framvegis. Akkurat, alveg gríðarlegt magn. Já, en ég held að við þurfum bara að hugsa landið sem dýrmætt land og þá skiptir einhver hvort að ræða ofmarga ferðamenn eða ofmarga virkjanir. Við getum eyðilt landið og hvort náttan sem er. Þurfum alltaf að huga þessu, fara varlega með landið okkar, gera þetta vel og því að þetta er svo mikil perla og þetta er það sem að börnin okkur og barnabörn munu erfa og viðhalda okkur. Vatnajökulsþjóðgarður er langstærsti þjóðgarður í Evrópu, vissulega ekki á þessu amerísku en í Evrópu og það er mjög gott að eiga svoleiðis. Heldur betur. Árni Finnsson, formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands, takk hérlega fyrir að koma til okkar og tala við okkur. Takk fyrir. Og þið góður hlustundur, takk hérlega fyrir að staldra við rauðaborðið í rauðum raunveruleika. Í næsta þætti munum við fjalla áfram sögu NATO með Tjörva Sjött. Verið bless.